Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wasallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah kekasih Allah yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah tazkirah ringkas subuh mengambil petikan hadis dari khutbah Jumat yang disampaikan kemarin ya. Hadis berkenaan dengan irtanim khamsan qabla khamsin. Hadis ini pangkal ceritanya daripada Abdullah bin Abbas, sepupu Rasulullah SAW, bercerita, katanya Rasulullah SAW bersabda kepada seorang lelaki bagi memberi nasihat. Pernah Rasulullah menasihati seorang sahabat jemaah lelaki, isinya ada 5. Ingat-ingat yang 5 itu, mudah-mudahan bermanfaat di pagi yang mulia ini. Katanya apa? Ightanim khamsan qabla khamsin. Rebutlah 5 sebelum datang 5. Syababaka qabla haramik. Masa muda sebelum usia senja. Wasihataka qabla saqamik. Masa sehat sebelum sakit. Waginaka qabla faqrik. Masa berada sebelum datang masa miskin. Wa faragaka qabla syughlik. Masa lapang sebelum datang waktu sibuk. Wa hayataka qabla mautik. Masa hidup sebelum maut menjelma. Subhanallah. 5 ya yang diperingatkan di sini sesuai dengan ayat yang dibaca imam tadi dalam rakaat pertama dan selalu dibacanya dan selalu kita baca. Ayo kita baca lagi surah Ad-Duha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wad-duha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Ayat yang terakhir mengatakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sebut-sebutlah nikmat Allah yang ada pada kehidupanmu. Selalulah bincangkan nikmat Allah. Dalam hadis ini ada 5 nikmat. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Selalulah bincangkan nikmat Allah supaya kita tahu hidup ini nikmat sebenarnya. Ada 5 nikmat yang disebut dalam hadis ini. Pertama, usia remaja, masa muda belia. Yang kedua, masa sehat. Yang ketiga, masa lapang keuangannya. Yang keempat, masa senggang, masa kosong waktunya. Yang kelima, masa hidup. 5 nikmat yang disebut dalam hadis ini yang Rasulullah menggesa seorang
lelaki bagi memberinya motivasi, ightanim khamsan qabla khamsin, rebutlah 5 nikmat sebelum datangnya lima masalah. Ambillah 5 sebelum datang 5 masalah. Syababaka qabla haramik, rebutlah masa muda remaja sebelum lanjut usia. Masa muda dulu bikin apa? Apa yang dibuat masa muda dulu? Anak-anak sekarang, cucu kita sekarang masih muda belia. Apa yang kita terbiah untuk mereka? Untuk apa mereka ini kita persiapkan? Sepatutnya remaja ini ada di masjid. Setiap rumah ada remaja, tapi mana remajanya? Mana anak, mana cucu, mana menantu? Syababaka qabla haramik, persiapkan barisan belia remaja sebelum usianya lanjut. Kita dulu masa remaja buat apa? Remaja-remaja kita mana? Ada remaja masjid tapi mana? Belia masjid ada mana? Belia dai ada mana? Ini Rasulullah bertanya tadi. Syababaka qabla haramik, pelajar universiti mana sembahyang subuhnya? Berapa universiti, berapa perguruan tinggi, tapi mana mereka? Subhanallah, subhanallah. Syababaka qabla haramik, rebutlah masa remaja, didiklah remaja sebelum mereka lanjut usia. Alhamdulillah ada jemaah yang membawa anaknya ke masjid. Alhamdulillah. Patut kita kasih jempol ya. Kita kasih like orang yang membawa anaknya ke masjid. Karena nanti bila si ayah meninggal, anaknya dididik jadi cinta masjid, anaknya akan mengirim pahala hari-hari sama ayahnya. Anak-anak yang tidak dididik cinta masjid, sampai bapaknya masuk liang lahat, dikhawatirin nanti anak-anak itu tidak ke masjid, anak itu nanti akan mengirim dosa. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Bapak sudah meninggal, datuk nenek sudah meninggal, dosanya mengalir karena tidak mendidik anak cucu waktu dia hidup. Syababaka qabla haramik, perhatikan ya. Yang kedua, wasihataka qabla sakhamik, masa sehat sebelum sakit. Sekarang sehat, tapi besok lusa mungkin sakit. Ada jemaah kita yang selalu datang salat subuh, tidak ada dia karena dia ditahan di hospital. Kita doakan dia supaya cepat sehat. Orang yang masa sehat dia ke masjid, sudah selalu disebut, tiba-tiba dia sakit atau ada halnya, kedatangannya tetap dikira. Bahkan sudah pernah juga disebut orang yang waktu sehat dia ke masjid, dia taat, dia baca Quran, dia berbuat ibadat kepada Allah, tiba-tiba dia sudah lanjut usia, sudah nyanyuk, tidak sadar diri lagi, dia tetap dapat pahala waktu dia sehat. Tetap dapat pahala semasa dia sehat. Tengok ayat dalam surah At-Tin ya, sesudah surah Ad-Duha tadi, sesudah surah Ad-Duha Alam Nashrah, sesudah Alam Nashrah surah At-Tin. Surah At-Tin tengok ayat 5 dan 6 boleh dibaca ya. Halaman 597. Tsumma radadnahu asfala safilin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tsumma radadnahu asfala safilin. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Sadaqallahu azim. Ini salah satu tafsirnya. Orang yang waktu sehat dia berbuat taat kepada Allah, tiba dia lanjut usia, dia nyanyuk, dia tidak sadar diri lagi, tidak tahu lagi apa yang dibuatnya, apa yang dia sebut, ingatannya pun sudah hilang, dia tetap dapat pahala apa yang dibuatnya waktu dia sehat. Indahnya Islam ini. Indahnya Islam. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Kenapa tidak percaya lagi dengan agama ini? Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bukanlah Allah itu sangat bijak. Orang yang nyanyuk, yang lanjut usia, tetap dapat pahala dia waktu dia sehat. Belajarlah ya. Rugi orang yang semasa sehat dia tidak mengambil
peluang itu, maka dikatakan oleh Rasulullah, wasihataka qabla sakamik, rebutlah masa sehat sebelum kamu sakit. Kalau kamu sakit nanti tetap dapat pahala kalau dia taat waktu dia sehat. Dulu sudah pernah disebutkan hadisnya, iza maridal abdu aw safar kutiba lahu makana muqiman sahihan. Apabila orang itu sakit ataupun musafir, dia tetap dapat pahala semasa dia sehat dan semasa dia tidak musafir. Itu poin nomor 2. Poin nomor 3, wa ghinaka qabla faqrik, rebutlah masa kaya, masa senang sebelum kemiskinan datang. Rata-rata orang Brunei ekonominya stabil, rumah ada, kereta ada, income ada, subhanallah. Secara ekonominya rata-ratanya oke. Ini yang diperingatkan di sini, orang yang ekonominya tidak stabil, tiba-tiba dia diperingatkan di sini agar mengambil peluang masa dia lapang sebelum dia kesusahan. Ini di masyarakat kita mungkin jarang terjadi lah barangkali ya. Alhamdulillah. Tapi mana mereka? Mana mereka di masjid? Orang yang berduit itu mana dia? Boleh jawab sendiri lah ya. Poin nomor 4, wa faragaka qabla syughlik, rebutlah masa lapang sebelum kamu sibuk. Semua orang dikasih 24 jam, 1 hari 1 malam sebagai modal hidupnya. Berapa jam untuk Al-Quran, berapa jam untuk zikrullah, berapa jam untuk ketaatan, berapa jam untuk agama Allah. Subhanallah, subhanallah. Dulu pernah jemaah ditanya di sini, di Masjid Salihin ini, pernah hamba tanya, Pak Haji, kira-kira 1 hari pegang Samsung itu berapa jam? Katanya tidak kurang dari 3 jam. Kalau dikumpulan semuanya 5 menit, 10 menit, 15 menit, 20 menit, 30 menit, katanya 1 hari tidak kurang dari 3 jam bersama Samsung. Bersama Quran diam dia. Wa faragaka qabla syughlik, rebutlah masa lapang sebelum kamu sibuk. Kelolalah, tadbirlah masa itu dengan baik. Orang yang mentadbir masa dengan baik, orang itu akan ditolong Allah. Itu maka kita kasih doa kemarin, doa yang diajar oleh Rasulullah kepada Muaz bin Jabal, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika husni ibadatik. Itu termasuk tujuannya agar Allah menolong kita untuk mengelola, mentadbir masa dengan baik. Masa ini kalau tidak ditadbir, orang itu akan jadi mangsa. Masa yang tidak ditadbir, tuannya akan jadi mangsa. Masa jadi mangsa, pengguna masa jadi mangsa. Perhatikanlah, Januari sudah habis seperti yang kita sebut, sekarang sudah masuk Februari, sudah masuk bulan Rajab. Apa planning kita untuk memanfaatkan Rajab ini, seterusnya untuk masuk Sya'ban dan Ramadan? Wa faragaka qabla syughlik, rebutlah masa kosong sebelum sibuk. Sibukkanlah diri dengan ketaatan agar kita tidak jadi mangsa. Mangsa apa? Mangsa waktu, waktu yang sia-sia. Mangsa apa? Mangsa nafsunya. Mangsa apa? Mangsa syaitan iblis yang bekerja 24 jam. Syaitan iblis bekerja 24 jam agar orang ini jadi mangsa dia. Tengok ayat surah Al-Mujadilah, orang jadi mangsa. Tengok surah Al-Mujadilah, orang jadi mangsa. Ayat ini dulu sudah sering juga disorot. Bismillahirrahmanirrahim. Istahwaza alaihimus syaitan. Halaman 544. Halaman 544 surah Al-Mujadilah ayat 19. Kalau tidak mau diri jadi mangsa, perhatikan ayat ini. Ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Istahwaza alaihim syaitan, orang itu dikawal syaitan. Subhanallah. Patutnya kita minta doa, dalam doa tadi apa? Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kita minta Allah menolong kita agar tidak dimonopoli oleh syaitan. Ternyata di sini ayat mengatakan orang itu dimonopoli oleh syaitan, suaminya, istrinya, satu rumah. Dapat sama syaitan jadi mangsa. Apa ciri-cirinya? Simptomnya apa? Fa'ansahum zikrallah. Syaitan menjadikan mereka lupa ke masjid sembahyang subuh, lupa tahajud, lupa Quran, lupa menyahut azan, lupa pegang Quran. La ilaha illallah. Fa'ansahum zikrallah. Orang yang jadi mangsa tadi lupa berzikrullah, tidak ingat, tidak ada dalam kepalanya pun nak pegang Quran. La ilaha illallah. Jadi siapa mereka itu? Apa statusnya? Ulaika hizbus syaitan. Mereka itulah geng syaitan. Bukan jadi mangsa lagi, dah jadi milik dia. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Resultnya ini. Resultnya apa? Mereka lah yang rugi hidupnya. Rugi hidupnya. Maka kita diperingatkan dalam hadis ini, wa faragaka qabla syughlik. Rebutlah masa senggang sebelum kamu sibuk. Isilah masa itu dengan benda-benda yang baik supaya kita tidak dapat oleh musuh. Musuh kerja 24 jam. Kalau tidak nampak musuh, berarti masalah besar pada kehidupannya. Kalau musuh tidak nampak dalam kehidupannya, berarti itu masalah besar. Maka kita wajib berlindung dari gangguan setan. Allah menyuruh kita berlindung dalam satu surat khas penutup Al-Quran, 6 ayat pendek. Ayo kita baca sama-sama surah An-Nas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Surah yang pendek ini karena difaham. Kalau tak faham, jangan-jangan orang itu jadi mangsa. Qul, mintalah, doalah, bacalah, sebutlah. A'udzu birabbin nas, lindungilah aku ya Allah dari gangguan mangsa, dari gangguan iblis. Jangan aku ini jadi mangsa ya Allah. Itu maksud ayat tuh. Qul a'udzu birabbin nas, mintalah perlindungan Allah. Allah itu Rabbun nas, Allah itu akan menjaga manusia. Malikin nas, Allah itu raja yang mengontrol manusia, yang mengurus urusan manusia. Ilahin nas, Allah itu Tuhan yang disembah. Rabbun nas, Malikin nas, Ilahin nas. 3 fungsinya dalam ayat ini, belum lagi ayat lain. Mintalah perlindungan Allah sebagai Rabb, sebagai Malik, sebagai Ilah. Apa yang diminta perlindungan? Min syarril waswasil khannas. Dari kejahatan si khannas yang mencari mangsa 24 jam. Apa kerjanya? Menanamkan waswas. Apa itu waswas? Jangan waswas dalam bahasa Melayu ya. Jangan waswas buka kamus dewan nanti apa tuh waswas? Was-was di sini jangan ke masjid ji katanya. Jangan pegang Quran dicakap. Jangan tidur awal, jangan bangun awal. Pegang apa yang dipegang orang awam saja.
Rintangilah masamu dengan apa yang merintangi orang umum, masyarakat umum. Jangan pergi masjid katanya. Jangan tambah ilmu katanya. Itulah was-was. Jangan buat baik. Buatlah benda yang tak baik, buatlah benda yang sia-sia, yang menyebabkan orang itu hidupnya sia-sia belaka. Wa faragaka qabla syughulik. Masa senggang itulah yang akan direbut oleh syaitan iblis supaya orang itu jadi mangsa. Yang tak mengelola masa jadi mangsa. Bagus ya. Orang tidak memikirkan masa, dia akan jadi mangsa. Penyalahguna masa akan jadi mangsa. La ilaha illallah. Cantik di sini ya. Terakhir sekali kesimpulannya, wa hayataka qabla mautik. Rebutlah masa hidup sebelum maut datang. La ilaha illallah. Nak mengurus hidup ini karena dekat dengan Quran, dekat dengan hadis, belajar Al-Quran. Quran ini hudal linnas, the way of life. Zalikal kitabul la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab suci Al-Quran yang menjadi panduan the way of life lil muttaqin, bagi ahli takwa. Panduan hidup. Kalau panduan tidak didekati, tidak dibaca, tidak dipelajari, hidupnya akan kehilangan panduan. Panduan tidak dibaca, panduan tidak dipelajari, orang itu akan hidup tanpa pedoman. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ada ayat dalam awal Baqarah, orang yang hidupnya terombang-ambing tanpa pedoman, bah. Tengok ni ya. Tengok di awal Baqarah ayat 15. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. La ilaha illallah. Semaklah nanti ayat ni ya. Ada jenis manusia yang Allah biarkan dia terombang-ambing dalam arus gelombang hawa nafsu, gelombang kesyahwatan, gelombang era globalisasi yang membingungkan. Kalau kita tidak siap, bekalan hudal lil muttaqin. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Disebut lagi hadis secara ringkasnya, kata Rasulullah, rebutlah 5 sebelum datangnya 5. 5 itu nikmat, yang 5 lagi itu masalah. Masa muda sebelum usia lanjut, masa sehat sebelum sakit, masa kaya sebelum miskin, masa lapang sebelum sibuk, masa hidup sebelum mati datang. Bila mati datang, kalau orang itu tak siap, orang itu akan menyesal. Mungkin besok lusa boleh kita sorot penyesalan orang yang dicabut ruhnya. Dan sudah selalu disebut ya. Boleh lihat ayat 99, ayat 100 surah Al-Mu'minun. Penyesalan orang yang tak ke masjid, penyesalan orang yang tak baca Quran masa sehat, masa ruhnya mau dicabut. Ya Allah, jangan dulu dicabut ruhku ya Allah. Aku nak ke masjid dulu ya Allah. Aku nak tahajud dulu ya Allah. Saya nak baca Quran dulu ya Allah. Saya ingin berzikir, saya ingin beristighfar, saya ingin bersedekah, saya ingin menuntut ilmu. Karena duduk dalam majlis ilmu menghanyutkan dosa. Yang tak duduk dalam majlis ilmu masa dia sehat, dia mesti nanti menangis masa nak mati. Wa hayataka qabla mautik. Rebutlah masa hidup sebelum mati datang. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda'na ya karim. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimina wan nas ajma'in. Allahumma fas sultanana wal muslimina wa iyyana wan nas ajma'in. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimina wan nas ajma'in. Ihfazna min kulli su', irfa' 'anna al bala'a wal waba' wal fahsya wal munkar. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allahumma ihfazna fil hali wal ma'al. Allahumma ihfazna fil hali wal ma'al. Allahumma
احفظنا في الحال والمعال اكتب لنا كل خير وهيئ لنا كل خير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهيئ لنا كل الخير اللهم يسر لنا كل خير اللهم هيئ لنا كل الخير ويسر لنا كل الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذريتنا ولأقربائنا ولأحبائنا ولأصدقائنا ولمن لهم فضل علينا ولمن لهم أكن علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن علمنا وعلمنا اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين والمحبين لهم والموالين لهم والمنتسبين إليهم يا مجيب السائلين يا أكرم الأكرمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله الذي لا تضيع عنده ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.